Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam w szlagierach i wicach. Są my w restauracji Parys w Rydutowach. Pięknie się sammy jesiennie, piękne są szlagiery, piękne są wice i pięknie nam też na pewno już waży Ewa. Zaglądamy na pieśniczka i leca obejrzeć, cóż też tam rychtuje. Nad lasem widać błysk i kłęby dymu tyż. Hej ludzie, co tam się do licha dzieje? Na alarm bije dzwon, syryny słychać tun. Zaś zapach dymu wiatr nam przywieje. Już fajerwera leci na sygnale. Szykownych fajermanów wiezie tam. I żaden się nie boi ognia wcale, bo z siebie wszystko przeca musi dać. Na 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 na. Poszły w ruch, bo koszty z nich to zuch. I wszyscy są pogodni i weseli. Zgaszony ogień już i pusty jest już wóz, bo to ćwiczenia fajermany mieli. I takich akcji mi nową życzymy. Nic więcej przeca nie potrzeba wam, bo w sercach ogień sami ugaszymy. A dla was niech zostanie ciepły kąt. Na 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 na. Słyszałaś, jak my pięknie zagrali? Ja słyszałam, że chcę tu trochę potańcowała, wiesz? No, a jeszcze żeś co rychtowała ku temu, czy nie? Ja rychtuję cały czas. Co sam rychtujesz? Pierś z kurczaka, sól, pieprz, syr, ogórek konserwowy, papryka konserwowa. Ty wiesz, Kajo, pierwszy raz coś takiego jod Nie wiem. w tym waszym bistro w Czerwionce. Ja mamy to tam na bieżąco. Takie No i fajne co, rzeczy. tam jeszcze do tego dowoż? Cebula czerwono i szyneczka konserwowa. To jadymy. Tyś już jeden zaś zdążyła przyrychtować? No to ciebie gipko. Idzie gipko, a wartko. Gipko, I zawijamy. wartko I wyzgierno. Zawijamy, ja.
I też do panierki. I do panierki i na głęboki olej. Oczywiście rozgrzoty. Pierwsze do bułki. Do jajka. I zaś do bułki. Mamy ten olej rozgrzoty, ja? Mamy rozgrzoty, możemy to tak dawać. No cóż, za ten czas, co się to będzie rychtować, zaglądamy na szlagier. Jak co roku się zjedzie rodzina, z utęsknieniem już czekasz na ten dzień. I nieważne, że czas tak szybko mija, ważne, że wszyscy znowu razem są. Będą śpiewy, toasty i życzenia, dużo wspomnień, dowcipy będą też. Zawsze chętnie spotyka się rodzina, kiedy w domu twym urodziny są. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Urodziny czy też imieniny, jubileusz okazją dobrą jest, więc świętujmy, obyśmy 100 lat żyli i radośnie spędzali każdy dzień. Będą śpiewy, toasty i życzenia, dużo wspomnień, dowcipy będą też. Zawsze chętnie spotyka się rodzina, kiedy w domu twym urodziny są. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą.
Wyciągasz to ja? Ja już są gotowe. I to dostało takiej temperatury, że aż się załączył taki wentylator. Bez tuż to tak szumi. Wiecie, jakbyście się zastanawiali, co tak szumi, to wentylator, co to też chłodzi, no ale technika ma swoje prawa. Mamy to gotowe. Do tego kartofel zalet. Rychtyk to fajnie wygląda, wiesz? Zaglądamy na pieśniczka. Wy się możecie coś takiego przyrychtować, a nasz gość już też jest przyrychtowany. Kaj wejrzysz familoki i kumple same ino, nie żadne łobiboki, choć piją to nie wino. Tu bajtle razem rośli na placu od małego. Do jednej szkoły poszli kolega ze kolegą. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Tu my na małe budki w futbal dziennie grali, cegły, stoły, zasłupki, a włókienko my strzelali. Tu my toczyli wojny na hołdzie z przyjezdnymi, a potem my na piwo chodzili razem z nimi. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Dziuchy się całowały po sieniach ze chłopcami, a nawet się kochały ślązoczki z gorolami. Jak ino się ściemniło, to grali my w szukanie, a jak się nas gobiło, to się dostało banie. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. La la la. La la la
popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Chłop przychodzi do restauracji, woła na kelnera go do... Ja by chciał zjeść to, co tam mu ten chłop pod oknem. Za 10 minut kelner przyłazi go do... Wie pan co? Strasznie przepraszam, ale ten chłop mi tego nie chce oddać. Jest już z nami, jak widzicie, nasz gość, czyli dzisio chłop po 40. Po 40. Witam serdecznie, witam Ciebie. Paweł Siluk-Steiner, chłop po 40. Tak jest. Ja muszę powiedzieć i od razu tłumacza wszystkim, że mamy chyba pierwszego takiego rychtego rola w programie, ale to jest gorol oswojony, bo to jest synek z Pomorza, czyli z drugiego końca Polski, co chce śpiewać po naszemu, uczy się po naszemu, chce robić pieśniczki po naszemu i to jest dowód na to, że ta nasza śląska kultura rychtyk się podoba. Godał o tym łotok Darek Niebudek w swoim programie. On też jest taki gorol oswojony, ale on nie śpiewał, bez tuż godą, że Paweł jest pierwszy. I Darek właśnie godał o tym, że dużo ludzi z Polski by chciało godać po naszemu, śpiewać po naszemu. Grzegorz Poloczek też o tym opowiadał, nawet ułożył taki tekst, że Hanys chce mówić, a gorol chce godać. Ty chcesz godać? Chcę godać. No, widzicie, on też chce godać. Naprawdę chcę godać. Dobra, to godej, co byś chciał robić oprócz tego, że nagrywasz fajne pieśniczki i fajne teledyski? Przede wszystkim dla mnie taką bardzo istotną rzeczą jest to, żeby tak jak właśnie wspomniałeś, nagrać troszeczkę piosenek właśnie z gwarą śląską. Oczywiście nie chciałbym tutaj artystom śląskim wchodzić w paradę, ale dostałem już propozycję. Przede wszystkim słuchacze też w stacji radiowych, w których już byłem, gościłem, były wywiady, poprosili mnie o to, więc już takie 2 piosenki są przygotowywane. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli ja uznam, jeżeli to wyjdzie, to pokażemy, tak, wyemitujemy, a jeżeli nie wyjdzie i będę myślał, że po prostu muszę się jeszcze trochę nauczyć, no to jeszcze będę się uczył. No ale powiedz, jak to wszystko startło? Jak to się zaczęło, że synek, ty jest z Gdańska, ja? Ja. Synek z Gdańska, dobra, ja wiem, Gdańsk i Śląsk mają dużo cech wspólnych. Tak, oczywiście. Ja lubię bywać w Gdańsku, bywam w Gdańsku często, znajomych mam w Gdańsku, znam Gdańsk, ale jednak no nie ma to spotykane, żeby synek z Gdańska, co stanął rano i się pomyślał, a będę śpiewał po śląsku. Już to wszystko Państwu tłumaczę. Więc zaczęła się moja przygoda w 1997 roku. Kończyłem studium wokalno-aktorskie, ale niestety śpiewanie operowe nie fascynowało mnie tak, jak fascynować powinno. No i akurat w tym samym roku, w którym skończyłem szkołę, był nabór do pierwszej prywatnej telewizji w Gdańsku, do której ten casting przeszedłem, wygrałem i byłem prezenterem telewizyjnym przez 5 lat. Ale to też mnie nie fascynowało. No i zacząłem nagrywać piosenki. Pierwsze piosenki od razu w 1997 roku były już w klimacie śląskim. Dlaczego? Dlatego, że ta muzyka zawsze była gdzieś we mnie. Tak jak powiedziałeś właśnie, że muzyka też łączy pokolenia. Ja uważam, że wszystko zaczęło się właśnie dzięki moim rodzicom, którzy byli wielkimi miłośnikami śląskiej muzyki i w domu naszym gościła. Jeżeli chodzi o mnie, zacząłem śpiewać, ale niestety bardzo szybko się to skończyło, ponieważ pewna telewizja ogólnopolska skończyła nadawanie programów, a więc również moja promocja się nie odbyła. Na kilka lat odszedłem od tematu, ale też przyczyną tego była choroba, wieloletnia choroba, która na 5-6 lat całkowicie wykluczyła mnie z życia, można powiedzieć, tak? Bo to oglądanie było świata z pozycji leżenia, czyli widziałam niebo i słońce i oczywiście rodzinę i znajomych. I pojawił się takie światełko w tunelu, ponieważ dostałem bardzo świetny lek biologiczny, który pozwolił mi po prostu wstać. I to jest ten moment, kiedy trzeba spełnić swoje marzenia, tak? Więc tutaj też do wszystkich Państwa, że choroba to nie oznacza już końca świata, można się też podnieść. Ja mam pasję śpiewania, a być może Państwo macie inne pasje. Spełniajcie, wstańcie z łóżka. No i poznałem Justynę Adamczak i Marka Górskiego. Na pewno znacie Państwo tutaj też na Śląsku ich jako Antosia i Ziu też Prychów, albo duet Justyna i Piotr. Wraz z nimi nagraliśmy
płytę zatytułowaną Facet po 40. Właśnie w tej chwili jestem na Śląsku i tę płytę promuję. Udało się. Nagraliśmy 14 świetnych piosenek, właśnie wszystko w klimatach takich moich, śląskich, melodyjnych. Ta melodia jest w sercu, więc fajnie jest też, jeżeli te melodie można z siebie wydobyć, prawda? Płyta powstała w oparciu o moje dotychczasowe życie. Każdy jeden tekst jest napisany o mnie, o moich przeżyciach i doznaniach, tak samo jak Facet po 40, którego Państwo na pewno już znacie. Piosenkę uwielbiam i chcę tylko Państwu powiedzieć, że dzięki tej piosence odzyskałem wiarę. Odzyskałem wiarę, że można coś jeszcze zrobić, można działać i można po prostu wyjść z tym do ludzi. Widzisz, dobrze, że godosz o tym spełnianiu swoich marzeń, o tym, że trzeba iść do przodku. Twoja, już mogę powiedzieć, koleżanka ze śląskiej sceny estradowej, Teresa Waleriańsko, też nagrała płyta właśnie Spełnione marzenia. Obejrzymy się teraz pieśniczka z tej płyty. Stoi cyganka pod lasem, myśli o chłopcu młodym sywym. Czy ją pokocha i teraz będzie jej, tak, na zawsze teraz jej. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech ta myśl wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech ta myśl wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Wielkie pragnienie spełnione, chłopiec do serca tuli ją. To ten jedyny i teraz tylko jej, tak, na zawsze teraz jej. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Jeszcze jedna rzecz mnie interesuje, bo tak, tyś przyjechał na Śląsk. Dużo ludzi, wiesz, przyjeżdżają już ludzie na Śląsk, idzie powiedzieć, od setek lat. Tak jak zaczęły powstawać te gruby, huty, jeszcze prędzej też przyjeżdżali. W XIX wieku poła ludzi w Bytomiu to byli już wtedy przyjezdni. Między innymi przyjechała moja teściowo na przykład na Śląsk, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, bo on na pewno na mnie zagląda. Z tego się fest raduje. I dużo ludzi mi właśnie godo, że do nich przyjazd na Śląsk, szczególnie kiedyś, to był szok, bo inkszogotka, kultura,
insze budownictwo, zakłady, przemysł, wszystko. Jeszcze ku temu dużo zieleni, o czym też nie wszyscy wiedzą. A jak Tyś przyjechał na Śląsk, to jak to było? A więc tak jak właśnie wspomniałeś, na przykład ja mam ogromny żal do mediów, które w latach 70. i 80. pokazywały nam Śląsk. Dla mnie przede wszystkim, bo mówię w swoim imieniu, Śląsk był przedstawiany jako brudny, zadymiony, szary i tylko i wyłącznie górniczy i tylko kojarzący się z familokami. Natomiast mój przyjazd, kiedy wjechałem do Katowic, naprawdę, drodzy Państwo, oczy mi wyszły z orbit. Jak ja zobaczyłem to miasto, piękne, czyste, zadbane, naprawdę serce zaczęło się radować, dlatego że od razu, momentalnie wiedziałem, że przyjechałem w to miejsce, w które przyjechać chciałem. Muszę też Państwu powiedzieć, że w jednym z dni, w którym tutaj byłem, miałem też Oktoberfest, zostałem zaproszony, gdzie były oczywiście gwiazdy śląskiej muzyki i muszę Państwu powiedzieć, że jak podjechałem samochodem, to miałam takiego Pietra, naprawdę, bo mówię, ciekawe jak oni mnie przyjmą, tym bardziej, że widziałem, że piosenka Facet po 40 przyjęła się, że stacje radiowe pięknie promują ten materiał. Siedziałam w samochodzie, zadzwoniłem do menadżera i mówię, słuchaj, przyjdź po mnie, bo ja mam stracha. A on mówi, dlaczego? Ja mówię, no bo boję się, że zostanę, nie wiem, no źle potraktowany. Wiadomo, jak to jest, pierwsze początki. Mówi, chodź, zobaczysz, będzie fajnie. I ku mojemu zdziwieniu wchodzę za kulisy i pierwszy podchodzi do mnie znany już Państwu Jacek Kierok z żoną Jolą. Serdecznie witają, przytulają, gratulują. Coś niesamowitego. I zaraz po nich pani Terenia Waleriańska, którą z tego miejsca bardzo pozdrawiam, całuję w samo serce, bo tak jak przywitała mnie pani Terenia, tak widzę Śląsk, czyli serdecznie, radośnie i naprawdę miłośnie. Widzisz, bardzo się z tego raduje, fest się raduje, żeś został tak dobrze przyjęty. Godałeś o tym, jak Cię powiedział Jacek Kierok z Jolą, tak. A my się teroski obejrzymy właśnie teledysk Kaj pięknie o tulipanach z Amsterdamu. To by też szło powiedzieć, że do Ciebie choćby z kwiatkami przyszli, śpiewają Jacek i Jola Kierok. Holenderski pól leży Amsterdam. Byłem latem zwiedzać go, lecz nie byłem sam. Razem ze mną byłaś Ty, pamiętam ten czas. I dlatego zobacz proszę, tulipanów bukiet niosę. Wdzięczny za te wspólne dni, chcę dziś go darować Ci. To najpiękniejsze kwiaty, zawsze kwitnące tam. To najpiękniejsze kwiaty, chłonące woń morskich fal. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żal. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Świateł i neonów blask w mieście Amsterdam. Księżyc mocno świecił nam, pieczęć na nas kładł. Ty
mówiłaś pierwszy raz o miłości swej. I dlatego zobacz proszę, tulipanów bukiet niosę, wdzięczny za te wspólne dni, chcę dziś go darować ci. To najpiękniejsze kwiaty, zawsze kwitnące tak. To najpiękniejsze kwiaty, chłonące woń morskich fal. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żal. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Facet po 40, o tym śpiewo Paweł Siluk-Steiner, pieśniczka numer 3 z tej płyty. Ta płyta oczywiście też będzie do wygrania w liście szlagierów po śląsku w naszym konkursie tradycyjnie co sobota. A komu by się nie udało wygrać, ten oczywiście będzie mógł ją kupić. Będzie mógł kupić w Szkolaku, w Rybniku na Kościelnej, Kościelna 5. W Rybniku tam 2 wielkie srogi sztandy ze śląskimi szlagierami, ze śląskimi pieśniczkami. No a komu by się nie składało jechać do Rybnika, albo nie ma czasu, albo nie ma możliwości, to niech do nas dzwoni. Sam widzicie na dole ekranu numer telefonu 789 099 111, 789 099 111. Dzwońcie do nas i możecie zamawiać pod tym numerem i ta płyta, i wszystkie insze, i śląskie szlagiery. Albo wleźć na naszą stronę internetową www.listaszlagierów.pl. Tam też możecie zamawiać. Teraz obejrzymy się z tej właśnie płyty pieśniczka Facet po 40. Zapraszamy serdecznie. I co z tego, że już masz 40 lat? Facet po 40 to dopiero skarb. Chociaż brzuszek troszkę mu odstaje, wciąż nadaje i może hulać jak wiatr. I co z tego, że już masz 40 lat? Dla kobiety taki facet to jest fart. Częściej bywa stały już w uczuciach, choć w kapuciach chodzi calutkie dnie. Wciągnij brzuch, napręż pierś. Niczym młody Bóg możesz na chmury się wciąż, bracie, znieść. Każdy czas dobry jest, aby dzwon znów głośno bił na twoją cześć. Więc się nie martw, że już masz 40 lat. Facet przed zawałem wciąż jest wiele wart. Wypoczywa często na kanapie i choć chrapie, wciąż na wiele go stać. No bo facet, który ma 40 lat, wie co z kim i po co, by nie ponieść strat. Konto w banku często ma zasobne, więc niepodobno, aby nie kochać go. Wciągnij brzuch, napręż pierś. Niczym
Młody Bóg, możesz na chmury się wciąż, bracie, wznieść. Każdy czas dobry jest, aby dzwon znów głośno bił na twoją cześć. Taki facet, który ma 40 lat, ma 100 zalet, no i trochę więcej wad. Jest wzrokowcem, chociaż widzi słabo, to wbrew obawom może zadziwić świat. Więc zapomnij, że już masz 40 lat. Przecież do zdobycia jest wciąż cały świat. Podreperuj mięśnie na siłowni i na celownik. Możesz wziąć kogo chcesz, bo po 40 świat zmienia się. Na pewno nie będzie źle. Na drugie tyle już dziś przygotuj się. I co z tego, że już masz 40 lat? Facet po 40 to dopiero skarb. I choć siwe włosy ma na głowie, nikt mu nie powie, że coś robi nie tak. No bo kiedy ma się te 40 lat, to się już zdążyło poznać cały świat. Druga młodość właśnie się zaczyna, więc używaj ile się tylko da. Facet po 40, to tyś jest ten facet po 40? To ja jestem. To znaczy ja już mam dla ścisłości 41 lat, w styczniu 42. I ja się nigdy nie krępuję mówić o tym wieku, dlatego że uważam, że to jest świetny wiek do działania. Wiesz co, są teorie, że chłop się powinien urodzić i od razu mieć 30 lat. tak to ponoć by mogło być. I skąd pomysł na ta pieśniczka? To właśnie, tak jak wspomniałem, jest to zasługa właśnie Justyny Adamczak, która napisała ten tekst, ponieważ podczas powstawania tych piosenek, bo aranż, muzyka do Faceta po 40 była jako 9, czyli Justyna już w tym czasie wiedziała o mnie bardzo dużo i mówi: słuchaj Paweł, wiesz co? Musimy przełamać ten stereotyp, że facet po 40 to już taki jest, już w ogóle i tak dalej, nie? Ja pamiętam też, jak byłem dzieckiem, to dla mnie facet po 40 no to już był starzy. No jasne. A w tej chwili jest w ogóle inaczej, prawda? Facet po 40 potrafi się też ubrać, chodzić na siłownię, stąd właśnie tekst tej piosenki. Chcę tutaj Państwu powiedzieć właśnie, że jak przyszedł scenariusz do tego teledysku, bo jak Państwo zauważyliście, jest tam fajna gra aktorska. Chcieliśmy po prostu troszeczkę przedstawić to śmiesznie, prawda? Zabawnie, ponieważ też tekst piosenki jest zabawny. Ja oczywiście troszeczkę na początku miałem obawy, jak to zostanie odebrane, ale po konsultacji właśnie z komisją kolaudacyjną, która zaczęła emitować też w telewizjach ten teledysk, nie było żadnego problemu. Scenariusz został zaakceptowany i został przez nas wykonany. Chcę Państwu powiedzieć, że tak jak wspominałam właśnie o chorobie, to ten teledysk był kręcony w momencie, kiedy byłem naprawdę w złym stanie, ale nie było wyjścia. Był termin już ustalony i trzeba było po prostu realizować. Ekipa przyjechała do Gdańska i musieliśmy po prostu działać, więc skorzystałem z gościnności mojego kolegi właśnie w tym teledysku, w tym domu, w którym my się znajdujemy. To jest właśnie dom mojego kolegi, za który serdecznie dziękuję za udostępnienie. No i oczywiście w teledysku grali moi znajomi, przyjaciele, można powiedzieć, z jednego familoka. Tak, graliśmy, bawiliśmy się przy tym bardzo fajnie i utkwiła mi przede wszystkim jedna scena. Chcę o niej właśnie powiedzieć, ponieważ generalnie dużo osób na Facebooku pyta o tę scenę. Ta scena, kiedy gaszę tort. Oczywiście dublowaliśmy wiele razy tę scenę, ponieważ kiedy
tor został wniesiony na zewnątrz, bez przerwy wiał wiatr. I musieliśmy to bez przerwy podpalać, non-stop. I później jest takie przejście, takie lekkie falowanie i pokazane jest, jak ja marzę, że biegnę sobie, zostawiam na jakiś czas żonę i biegnę sobie po plaży. I właśnie tutaj chcę powiedzieć, te sceny były bardzo mocno dublowane, ponieważ, no wiadomo, chodziło też o ten efekt, tak? Tego morza, fal, kropli wody i tak dalej. I pamiętam tylko, jak znajomi krzyczeli, którzy byli poza planem: Paweł, jutro to ty już na pewno się nie podniesiesz. Sam się dziwiłem i powiedziałam właśnie, że się podniosę. Zdjęcia kręciliśmy 2 dni, 2 pełne dni nad Morzem w Gdańsku, w miejscu, w którym mieszkam, praktycznie można powiedzieć 400 metrów od morza. Oczywiście na to od morza wszystkich serdecznie zapraszam. To widzisz, dobrze, że godosz o tej wymowie pieśniczki Facet po 40. Teroski dla równowagi obejrzymy się Inkszo pieśniczka o młodej wdowie. Super, bardzo czekam. To zaglądamy na pieśniczka o młodej wdowie. Powiadają ludzie, że ją niebogato. Powiadają ludzie, że ją niebogato. Aż 4 hektary zapisał mi tato. W Rybniku na rynku chopów rozdawali. W Rybniku na rynku chopów rozdawali. Nie skoro rzek przyszła, nie skoro rzek przyszła, nie skoro rzek przyszła, starego mi dali. Starego mi dali i kochać go muszę. Zlituj się, o Boże, wyrwej z niego dusza. Jak się nie zlitujesz, to ją sama muszę. Jak się nie zlitujesz, to ją sama muszę. Wcisna podpierzyna, wcisna podpierzyna, podpierzyna wcisna i dziada udusza. A jak go pochową, wyda młodą wdową. A jak go pochową, wyda młodą wdową. Jak mnie kiery zechce, jak mnie kiery zechce, jak mnie kiery zechce, to się jeszcze wydom. Wezna se takiego, co ma dużo pola. Wezna se takiego, co ma dużo pola. Bojoje robotno i się tym nie chwola. Synki wdowa, to ją jego wdową. Chcecie synki wdowa, to ją jego wdową. Bo przeca ją umia, bo przeca ją umia, bo przeca ją umia i tamto i owo. Bo przeca ją umia, bo przeca ją umia, bo przeca ją umia i tamto i owo.
Może już też pierwszych fanów na Śląsku? Oczywiście, tak, przede wszystkim tak sądzę. Chcę właśnie tutaj wspomnieć, nawet czuję się w obowiązku, że pierwsi fani pojawili się zaraz, kiedy teledysk Facet po 40 pojawił się w serwisie YouTube. Pierwszymi takimi osobami, które towarzyszą w przebiegu całej mojej tej pracy artystycznej z muzyką śląską, są Mirosław Radzioch i pani Teresa Barcik. Chcę bardzo im serdecznie podziękować za wsparcie, za tą gwarę, którą ze mną prowadzili konwersacje, ucząc mnie. Chcę również podziękować też Marcinowi Skalskiemu, który jest wydawcą płyty. To dzięki niemu właśnie znalazłem się na Śląsku. I oczywiście chcę z tego miejsca serdecznie podziękować dla Radia Vanessa, dla Radia Silesia, dla Radia Fest i dla Radia Piekary za to, że emitują te piosenki dla Państwa. Chcę Państwu powiedzieć, że było mi szalenie miło, kiedy jechałem tutaj na spotkanie z Państwem. Podczas jazdy samochodem włączyłem radio i usłyszałem już inną piosenkę niż Facet po 40. Zrobiło mi się bardzo miło. Jest to piosenka Stary Rodzinny Dom. Piosenka generalnie też opowiada o moich przeżyciach, o domu, który bardzo kochałem, a którego w tej chwili już nie ma. Ale mam nadzieję, że też ten dom odnalazłem tutaj na Śląsku i że dzięki właśnie temu, że jestem tutaj, już praktycznie poznałem właśnie i Ciebie, Państwa, radiosłuchaczy, telewidzów. Będę już przyjeżdżał cyklicznie. Myślę, że to już niebawem się stanie. No to już czekamy na Twoje następne wizyty. Dzisiejsze wydanie naszego programu dobiegło końca, ale my widzimy się oczywiście jutro w liście szlagierów po śląsku od poniedziałku do soboty. W sobota wielki podsumowanie, tygodniowy finał naszej listy szlagierów. A w niedziela za tydzień o 6 na wieczór, o 18 widzimy się zaś w Szlagierach i Wicach Kajwos Fest. Pięknie zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.